Hey, ¿qué tal? ¿Cómo están, amigos? Espero que estén muy bien. Yo soy Ricardo, Richie. Y bueno, si me veo así es porque hace un calor de su madre. Y pues no se ve porque está demasiado... Bueno, se ve demasiado iluminado atrás. Pero estoy en el mismo lugar donde grabé hace cuántos videos que grabé que el video se llama Explora. A mí me encanta venir a este lugar porque, para empezar, me lo voy a quitar porque... Bueno, para empezar, es uno de mis lugares preferidos para venir. ¿Por qué? Porque por así decirlo, es de donde vienen... Bueno, aquí nació mi bisabuela, mi abuela. Entonces, por así decirlo, todo este campo son de mis abuelos. A mí me gusta venir aquí porque es demasiado tranquilizante. Puedes respirar profundo y sentir que no te estás contaminando de nada porque no hay carros pasando, contaminándote, todo eso. Bueno, ustedes me entienden. La verdad es un lugar que si tú puedes visitar alguna vez un pueblito en donde puedas, no sé, ir a caminar tú solo, ponerte tus audífonos. Nada más que pues tengo que ir caminando con cuidado porque acaban de sembrar. Entonces si piso, pues se va a hacer todo una... Uy, y pues eso no queremos, ¿verdad? Bueno, ¿por dónde paso? Esperen. Miren, eso es lo que tengo que estar pisando. Bueno, por donde estoy caminando, todo eso es donde acaban de sembrar. Entonces si yo llego a pisar, pues no queremos que eso pase y pues que no crezca pus, ¿verdad? Aquí hay, la verdad me encanta, no sé cómo decirlo, hay uvas que recién están saliendo. Pero pues creo que aún no se pueden comer, todavía le falta. El viento es lo que a mí me entra una calma que no puedes imaginártelo cuando... Pues no es lo mismo estar en tu casa encerrado, escuchando música, o estar yo como por ejemplo cuando me subo a mi techo a grabar y todo eso. No es lo mismo salir tú a caminar y pues encontrarte con cosas nuevas. Es muy diferente, la verdad es muy diferente porque tú mismo pues vas viendo todo el paisaje, todo lo que te puedes ir encontrando. De verdad que está muy padre y te digo, bueno, de todos modos, como ya estoy empezando con esto de los planos, las fotos y todo eso, pues les voy a estar enseñando pequeñas partes, bueno, no partes, sino planos acerca de cómo se ve aquí, la calma que hay, las vistas que tengo. Nada más que está muy difícil para pasar, más porque como están sembrando no quiero. Justo aquí fue donde pasé la toma hacia atrás, acá atrás, caminé hacia el fondo en el fragmento de Explora, porque solo vean las vistas de acá. Vean todas las vistas que tengo cuando ahora que estoy mirando hacia allá enfrente. Quiero que vean todas las vistas que tengo. Bueno, sí, al fin decidí ponerme el gorrito porque no saben cómo está haciendo de calor ahorita. Ay, casi me caigo. Como les seguía diciendo, ustedes no saben el calor que está haciendo. La última vez que vine me requemé y me ardía toda la piel, absolutamente toda la piel, porque me requemé horrible. Y miren, aquí hay un precipicio. Bueno, de todos modos, como pues ya estamos haciendo planos y todo eso, les voy a enseñar todo lo que voy a ver en este momento, en este día, por así decirlo, en este vlog. Y ustedes también lo van a poder ver. Se los voy a ir enseñando con qué mejor, con lo que me gusta a mí demasiado, que son los planos. Así que vamos con ellos.
like just through fucking around, we learned how to produce, how to, you know, just train our voices, and just kind of learn from the internet what was popping all throughout then. Bueno, yo creo que aquí es un buen spot para hacer fotos. No sé si puedan ver, se ve desenfocado, se ve muy blanco. Bueno, yo creo que aquí podemos hacer unas fotos. Obviamente no tengo modelo, pero pues yo puedo salir a ver qué tal aquí yo mismo me poseo, me hago mis fotos. Así que pues vamos a ver qué tan quedan. Y si no, pues va a ser un tremendo fail. Si quedan, bien. Así que vamos con las fotos a ver qué tal. Pues bueno, ya están las fotos. Las estabas viendo durante que me estaba tomando las fotos. Vamos a ir más para allá arriba. Si me encuentro una persona, espero y pues poder hablar con ella. Cómo es ser un poco, bueno, cómo vivir aquí, cómo se la pasan. Si ya han ido a la ciudad, pues cuál es la diferencia entre eso. Y esperemos, si no, pues no, creí ver una persona. Pero bueno, de hecho, aquí está otro montaje, bueno, no, sino que aquí está otra parte de lo que grabé en el cortometraje de Explora. Es ese, justo ese. Ahí es donde yo iba corriendo. Bueno, pues vamos a ver un poco qué hay más hasta allá arriba. Vamos a ver si podemos encontrar un poco más de spots. Bueno, lugares para hacer buenas fotografías. Y creo que sí hay una persona allá al fondo. Pero bueno, espero y no sea tan cruel la persona, porque hay unos que sí como que, o sea, son cálidas, sí, tú puedes hablarle y te responden y ¿qué onda? Bueno, no, sí, ¿verdad? Pero sí, tú les puedes hablar y te dicen, no, pues tal y tal. Pero hay unas como que no me toques, ni siquiera me mires, no me hables. Entonces como que, su madre. Entonces pues, bueno. Y además como pues llevo estas pintas de que el gorrito, todo eso, pues vayan a ver y... creo que sí hay una persona y me está viendo ahora. Creo que sí. Bueno, no sé si ir para allá o para allá. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, yo soy Ricardo, el del futuro, por así decirlo. Ahora estoy editando lo que es este video, pero lo que sigue es totalmente real. Yo no edité nada, no puse lo que se va a escuchar ahorita, lo que sucede después. Yo no lo hice, sino simplemente quiero dar a entender ese punto porque puedes decir que yo lo edité o algo, pero no. Y bueno, es más o menos este fragmento. Sí, quizá y no se escuche demasiado por el viento, pero lo que puedes escuchar es algo que yo también escuché y me puso demasiado tenso y es algo a lo cual todavía no le puedo dar una explicación. No sé si escuchan eso. No sé si escuchan eso, no está haciendo nada así como si yo estuviera haciendo algo o algo. Pero empezó a sonar como, no sé, como un grito de un animal, pero muy feo. No sé, a lo mejor se grabó. Sí, pues, bueno, al menos tendré algo. Pero si no, pues qué mala onda.
sigue gritando y después ya están ladrando los perros. Ahí está. Wow, nunca había escuchado ese sonido. Es que algo que a mí me llama mucho la atención es todo lo terrorífico. Me encanta todo lo terrorífico. Esa es una oveja. No, la verdad no sé. Bueno, algo que a mí me encanta de verdad es todo lo terrorífico. Y si yo algo escucho o algo veo así que digo, ¿qué onda con eso? Ese es un burrito. Bueno, me da el interés de ir a ese lugar y ver qué es eso. Pero sonó un poco más arriba, o sea, el monte, pues es un monte largo, ya se los enseñé. Es un burrito. Pero, bueno, ajá, está el monte y hasta arriba, o sea, como a la mitad sonó eso. Seas mamón. No mames, esos son tiros, Huevos. Ah, será mejor que corra, que vuele. Esos son disparos. Me quité la capucha, no sé si así digan, es un vato ese güey. Pero ese fue un tiro y ese estuvo cerca. No, y ya iba para allá más allá arriba. Y yo aquí siguiendo grabando. No. Ahí viene. Bueno, yo creo que ahora me retiro. No sé qué fue eso. De verdad no estoy bromeándote o algo así. Pero primero... Ay, ahorita ya me entraron nervios. No sé qué fue lo primero. No... Ay, güey. No sé si estaban cazando un animal o algo. Pero de verdad que sonó como un grito muy raro. Y después los tiros. Yo venía con toda la intención del mundo a grabar, a hacerte un epic vlog. No sé, me quedé con eso de qué pedo, porque estuvo cerquísima el disparo. La verdad sí lo escuché muy cerca. Oh, shit, ¿por dónde vine? Ya no me acuerdo. A ver, yo pasé por acá. Quizá, bueno, a ver, hay que pensar cosas positivas. Quizá ayer era un animalito que pues, no sé, lo estaban cazando porque... Bueno, quizá ayer era un animalito que pues lo estaban cazando porque... Pues, bueno, porque aquí también hay coyotes. Es un lugar donde habitan coyotes, allá arriba en el monte. Y pues quizá ahí quiso atacar a alguien. Bueno, eso no es positivo, güey. Quizá y quiso comerse a su ganado, a su oveja del señor, y pues el señor lo único que pudo hacer fue dispararle al coyotito. Ya ni sé qué decir. Bueno, la cosa es que siempre hay que explorar. Ven, cálmame, burrito. Se están volviendo a escuchar tiros. Después de ese pequeño incidente que hubo allá arriba, tuve que bajar y pues estar aquí durante mucho tiempo porque ya no volví a subir. La verdad no sé qué podría haber sido eso que gritó, si se escuchó bien, si no pues valió. Pero los tiros creo que sí, al menos 2 se escucharon. Me encanta este lugar demasiado porque además de que estamos arriba, bueno,
la casa está situada en una especie de montaña. Cuando a estas horas va a llover, baja demasiado la neblina y se pone así. Solo miren, esperen, dejen ver si puedo grabar bien. Y quiero que miren cómo bajó la neblina allá, donde lo que estoy viendo, los truenos empiezan a escuchar. Y la verdad tengo un paisaje muy padre. Espero que puedan verlo. Miren todo eso que está hasta allá. Eso es neblina. Justo eso. Y ahorita ya se soltó a llover. Pero eso es neblina, justo eso. Y hasta allá, miren eso, cómo se ve. Esperen, déjenle bajo el brillo. Solo miren cómo se ve. Los truenos empiezan. Wow, la verdad es que me encanta este lugar. Bueno, pues sí, ya está lloviendo, es hora de regresar. No pude grabar mucho. Quería grabar hacia allá, a donde iba, pero pues con esto de que pasó me sacó un poco de onda. Pero la cosa es disfrutar de lo que tengo y sacar provecho. Ahorita ya está así, ya está empezando a llover. No sé si se vean gotas en el visor de la cámara, pero ya se empieza a escuchar. Qué mala pata que no pude grabar. Y no pude hacer muchos planos, eso es lo que me afecta. Bueno, lo que no me cayó mal. Pero bueno.